amutay mo't amudamat, ti intero nga Burgos, nga talagang naigat tayo nga mangipagpatungpal ta dito panagpukan iti kayo, lalo la kadigiti very rare nga kay kayo, tano mabalinakat, handa nga pukawon ni gitoy. Hamimot nga ipo ay pari totally iti panaguring, ta isot may nga purpose da, nga adamot kumadete kayo nga di lang sangana. Di lang sangana at maala. Hanga totally nga ipuunda, lalo ta dete Madrid de kakaugat nga maikikat yung sangana di kat umatadupay, alis tumot dumakkel, kat mabalindan tuman nga oringanan, di kas sangana. Dito kang kanayo nga ibagbakad akwada nga alakit adad samot lata di kiti hanga makaawat ken adalan samot nga ta makasapol ka di kiti pang tarimaan na tibalay na nga napimbina sa puno ipakadada ma-identify di klase di kayo ken no dagana di pagpukanan da. Tagi nagpweson na ket no in public iparit mi ti panagpukan ti kayo nga no digiti lutemet, lakad di nga talaga nga adete kasla pangta iti biag mo, na risgo di nga kayo, let's say nga tupakan na di balayo, alakit awam mo iti kami nga mahan nga mangpalubos nga pukanan di kayo. So di kiti apo iti aramidan tayo, adadamat di kiti napatpatili tayo, at bali, dadapay di kiti na ipabalod tayo, may panggapiti panagpukan di kayo, dadapay kabagyak idi. So sa digiti guru uring umoy damot lang ang mga iti permit da iti munisipyo. Adadamat digiti agala ti permit na ken palpalagi pagmimot ang kanayon, especially kadigiti apo iti sangay ti PNP no makita da ma-checkpoint da, no damot lang permit da nga nagpukan ta dijay isumit po iti maaramid no. Apo yung kinagpayson na ket amo tayo no kasamot karigat ti panagbiag. So dagito ay parts of DJ livelihood da. Ti may isa pa nga concern ko apo ket dito ti panagasin, ti panagduto ti asin, kayo mo ti mausar. Owen sir. Ket yung baglakit din ko nakto no tiyempo iti dito bagbagyo no kapigsa ti danom iti baybay. Kada digiti maisadsad nga kay kayo ket iso iti alaan da nga pagtungoda. Ngam hang sufisyente. So tidadto mga gamgamitan na po digiti agas asin ken kastamot ka digiti gururing no diti road widening kapanda kasarita digiti kontraktor nga alain da kanla kayon ag voluntaryo da pay din nga po isu da iti pang nanakanan mangpukan takam ka di lang sir ta alain mi ta kayo ta uringan mi alakit palubusan mi met anang arot ket parte met apo iti kuno diti pangalaan damon iti pagbiag da. Kasla ore kada kami apo ti munisipyo na daman digiti paproningak kasla dito sangot ti munisipyo dahil pinina proningak alain niyo ta kayo na sanganan ko sanganan mala inikat ni at ate ko natayon no adda napiksang angin baka tupakan na pa iti sarming iti sangot ti munisipyo ket kayat ko apo ngay palagip lang nga hantay ko mga palablabsen digiti rumbeng nga nuroten tayo panagpukan ti kayo ket medyo kailangan tayo ti para itibalay tayo no digiti para iti panagbiag tayo ket damat proseso na. Oo, damat proseso na po. Ti problema tayo itatta dito nagalaan da private pay ngamaman ngamin dito aking kuka po adda iti sa bali nga lugar ngam nalawa ngamin dito area na ket manmanumot ti sumerta dito nga lugar so amot bangbantay posible te kun ando nawayada nga napan nagpukan. Dahil kiti kay kayo nga medyo kinalikagom na nga inala. Hindi ka man bantayan tayo, Mayor, monitorin tayo? Actually, ada dito protected area tayo, babayin iti DNR, ada dito mulmulaan tayo iti, naglalawak tayo pro trace apo. Na medyo napindas dito location na, talagang isot nakapokus kada kamtata, dito sinakop apo iti ASEN, dito yung windmill, di Banggi. Yes. Ay, no, pagudpod. Ada sinakop da ito, kami nulaan damat. Kastamot ti probinsya, tumututok mo at apo, kadigiti programa iti panagmulmula iti kay kayo iti kabanbantayan. Adadapi digiti tapno lang medyo makontrol tayo apo iti panagpuor. So adadigiti medyo dinalusan mi. Tapno hanga maka-cross di apo ino adaman na uram ditoy
fireline ako natay diay. Kasi ko natay ng fireline. Ikatan mi po, siguro around na mga 4 meters, di pang dalusan mi. Brasingan mi kayo, tapno no, ada po or dito, yan agad hanggang makabalasiw. Diya po iti manda mga aramidan tayo tata. Dati lugar tayo po, nang nagrona iti remote barangays tayo, front po iti forest fire. Okay. Narubrob pala, dahil kamambantayan tayo, apo ta adot kay kayo na. So DJ, aglalo ka digiti kung natin dito pakapak, digiti bulungan o ornong, kita dadong ka digiti mapanmet, agan ano, no may itiro na iti sigarilyo na naglalo no kabara na, DJ apo iti pagrugyan iti Alis apo kayo. or Yes.